6-гӀа де ду. Видео хьала а даьхкина, тхан болх дӀаболийна дохку ду, селхана шаьш 12 чуьра. ХӀара меттиг цӀа хӀинца 7-8 метр Ӏахаа еза. ЧӀогӀа болуш, чӀогӀа онда меттиг. ХӀара балларг паьртина тӀеяьккхина, хьан боккха тӀулг бу дӀабаккха беза. Шайн гуча дойтуш ду кхуьш, тхо ахьа Ӏаш. Некъ кхузахь а таьӀна. И дӀо сарахь болуш дӀа тӀедагӀа деза тхо. ТӀаккха аьрру агӀор жимма дӀа а дийзина, дӀога дӀа а вузу. Боккхачу тӀулгах тасабала бохку оьш. Дехьара а, сехьара а. Боккха тӀулг. Ӏа дика метта баьккхина, иштта дӀабожийна бу. Иза метта уллохула, йистере гунт дӀайоккхуш валкх Ӏумар хӀара тӀулг. Цу басах чу бахийта, хьин чу бахийта. Ӏе ца луш, шен накъош тӀаьхьа дӀа чу гӀур бу хӀара. ДӀабало хӀинца. Оьцуш бу. Ай, дедис, ай. ХӀинца и новкъа бац. Иштта буьтур бу вай, Дала мукъалахь. ХӀинца иштта буьтур бу вай. Октябрь беттан 10-гӀа де ду. ХӀинца иза схьатуггу тхо, юха гучубаьлла. Дукха дара иштта чудогӀуш хӀара. Хулани ахь. ХӀара дика ахь хаьина. Кхузара дӀа а даьхна, схьадевлла тхо. ХӀинца Дала мукъ лахь, цхьа тӀулг дӀа а даьккхина, дӀа чу лелор ду тхо иштта таханера. Болахь дерг гучуьра ду. Е, е, Ахьмад. Меттан болуш бу хьуна хӀинца. Давай, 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 давай. Давай. ХӀан-хӀа, боьчу бахьана хӀинца. Тахана вайна декабрь беттан 10-гӀа де ду. Иштта меттигахь цхьа кӀира дара тхо дохкуш долу. ХӀара тӀулг дукха лакхара дуьйна ахь дохуш, ша дерриг тӀулг болу. ТӀулги дукха дара. И нана даьккхича хьаьрнаш дара кхузахь. ТӀаккха цара хьема беш яхка тхо кхузахь. ХӀинца вайна ма-гарра, меттигахь шуьйра майда а яьлла, гола тухийла а йина. Вай техника ахь йолаелла-кх. Делкъал тӀаьхьа ахь йолаелла. Ял шуьйра экскаватор. Хьан 50 метр хилла чу яхана. Кхузахь иштта жагӀ болуш, наг-нагахь юккъехь тӀулг болуш ю грунт. Ну, делахь, и меттигахь санна онда яц хӀара. Дала мукъалахь. ХӀара хьайогӀуш ю, хӀара хьалхалера тача. ХӀара оха меттигахь цхьа жимма хийцина маршрут. ДӀо дехьа дуьйна буха а девлла, буххалла некъ боккхуш хьадогӀуш, и дӀо хьагуш ю бульдозер. Хийцар хӀун бахьана ду хьуна аьлча, и дӀо буьххьера дуьйна дукха юьхьар чу богӀуш бара хӀара. ТӀаккха хӀокху кепара чу виъча, подъём дан хӀума хир дацара. Декабрь беттан 11-гӀа де ду. 7:35 минот яьлла. ХӀара волуш хилла экскаватор. Йо дуьххьарлера торгӀа тӀе хьакхаьчча, хӀинца хьан жимма ша яьккхина йолу тховша Ӏахаийчхьана. Метта бухахь и Ӏин ду. Юкъа торгӀа царна иштта аьрру агӀо дӀа а дизина, иштта дӀа а дуьйлур ду тхо, Дала мукъалахь. ХӀара ас дуьххьара тхаьш дуьйлучу хенахь, и дӀогара ши токхаммий, хӀара и цхьа Ӏинний олий, билгалдоккхура чолхе метташ хир ю олий. ХӀара ю кхозлагӀа чолхе метташ. Кху тӀе кхаччалц, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика хьадаьхкина. Тахана декабрь беттан 12-гӀа де ду вайна. Ӏуьйре хьа а даьхкина, селхана тхаьш Сойчигара болх дӀаболийна, тӀетаьӀӀана дохкуш ду. ХӀинца хӀара йолчу экскаваторо Ӏин тӀекхаьчча, иштта аса торгӀа уллух лани. До лакхара дуьйна ахь дохуш, кӀорга Ӏин ду цигахь. И хьала а дузина, чу де а дойла. Иштта аса торгӀа уллух лани. Хьалха дийр ду тхо. Иштта хаза хенахь хӀоттам бу-кх, йоккха кӀирнах кху лам чохь. Лахахь дохк ю, тӀейогӀуш ю хӀора дийнахь. Тахана тхо хьадохуш цхьаьна. Лахахь хӀинца хӀун ю тӀе дохк йолуш. Яхчул тӀейогӀуш, берз йолуш хьадаьхкина тхо. Кхузахь тахана а, саьлна а, сомара а иштта хаза хенахь хӀоттам бу. Тахана Ӏуьйранна дуьйна Йоккха сарралц тӀе а кхаьчча, кхузахь некъ бен баккха агӀо йохка доккху, тхайн ма-хуьллу. Экскаваторе болх беш ду кхузахь масса чукхуьссуш. ХӀинца бульдозеро хьан тӀе вахча. Тахана 13-гӀа де ду декабрь беттан. Селхана и дӀогара аса Ӏин тӀе а кхаьчча, шорта масса чу а эттина, аса талха тӀе дӀахӀиттина тхо. ХӀинца кхин а и некъ цигахь аса Ӏин чухула хьаберзо безаш бу тхан. Ткъа меттиг Ӏумар йоккха басах хьала а ваьлла, вайна цу чу тата масса йоккхуш валла шорта. ХӀаъ.